Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơguah. Ră anai tui ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi tlaih čun hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn ră anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă tah ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tui kâo prŏng hmâo hmư̆, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ră adih, pơtă rai tui ruai ruai kơ adơi mơju gơ̆. Hlâo dih ih ƀuh laih, ñu ƀu dưi ngă tăm čŏk prăk anŭn mơ̆ng ti anŭn mơ̆. Mơ̆ng ti, mơ̆ng ti. Sĭ mă ta pơ anai, mă adơi mơju, mă kâo hơnai dơ̆ng hiư̆m pă ñu plư ană ƀuôn sang. Anŭn ơ ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh, brơi ih lăng pơñen thâo pơklă. Mơi anai. Mơi anai, yua anai ih ƀuh laih kơ tơlơi mơneč tơdah ih ƀu ƀuh tui ñu ruai anai, adơi mơju tơ hmâo sai huă ñu lĕ. Tơnap tap hmâo sang tŭ ñu či klĕ. Anŭn ih ƀuh yơh tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă. Ih lăng video cộng sản ih thâo yơh. Ñu lăng tăm lŭk pơmă ñu lăng. Mĭn tăm lŭk dih. Mlŭk dih dih yơh ñu lăng. Ñu mĭn ta djai trê yơh, ñu mĭn. Mlŭk dih dih yơh, pơhiăp anai ană plơi pla. Ƀing mơnuih bum ta gơ̆, ƀing tơngia tơngil gơ̆ thâo tui ñu. Pơ ƀing mơnuih ană ƀuôn sang ñu lăng ta điện thoại ƀing čơđai 10 thŭn, 3 thŭn djă điện thoại mơ̆n anai. Gơ̆ thâo ƀuh mơ̆ rup ta. Ƀuh mơ̆ sai huă sĭt mơ̆n. Anŭn kâo kiăng tơña ih adơi. Yua hơget ñu mơneč pơmă ƀu thâo dơ̆ng ngă tah ñu ƀlŏr ană ƀuôn sang ta ƀlŏr ƀơi anăp tăm. Hiư̆m pă ñu lĕ ih rơmơ̆n pă sai ñu kiăng ih lĕ. Hơget tŭ yom ih ñu kiăng ih lĕ. Tui ih ƀuh adơi. Tui kâo ƀuh anai, tơlơi ƀuh bơni kơ abih bang met wa khŏm tơm tơm mơ̆n ƀuôn sang, wơ̆t met wa ta, čar Mi čar Prang dih. Lĕ anŭn ană plơi pla ƀuôn sang ta ƀơi čar lŏn tơpơngư dih. Tơlơi anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi ñu thâo nao ngă dơ̆ng jing. Ñu thâo nao ngă anai yơh, ñu lĕ anai kah jing ƀuôn sang tin tưởng. Tin tưởng anai lĕ jing ƀuôn sang ƀu hmâo mĭn anŭn lĕ anai triă nao tơlơi anai. Tơlơi anai jing ƀu thâo hmâo ôh, anŭn jing čang ƀuôn sang kơ mĭn anŭn. Tơlơi ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ƀuôn sang kơ dŏ ƀuh anai anŭn tơlơi ta pơbrơi rŏ ruai anai lĕ. Mơ̆ tơlơi kơ tơlơi Yuan ngă anai kơ ƀuôn sang kơ ƀuh yơh kơ. Tơm tơlơi ñu họp hành anai ngă, čang kơ ƀuôn sang wơr hĭ. Čang kơ ƀuôn sang lĕ ôh, thâo hmâo sĭt ôh, bruă anai. Dua tlâo dơ̆ng, mơju kơ čang wĭt biă mơ̆. Ñu mĭn anŭn. Ñu nao pơ anŭn kơ pơm sor čang kơ ƀing đaŏ mơdu, ƀing đaŏ mơdia hĭ. Ană plơi pla ta čang thâo hmâo mĭn ôh lĕ anai. Samơ̆ ayŏng adơi ƀuôn lan ta thâo, abih bang ih thâo, soi yơh. Tơtui lĕ yơh ta anai. Ta ƀuh anai ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp. Yêsu ñu tŭ tơlơi klam, tŭ tơlơi tleh, tŭ tơlơi tơnap. Yua ta hrơi hyu lĕ čang kơ mơak, čang kơ mơñai lĕ, čang kơ hmâo tơlơi mdrŏng sah, čang kơ hmâo tơlơi dih. Abih bang ta čang kơ tơlơi mdrŏng sah, tơm ta hyu čang kơ hmâo tơlơi lơnge anŭn. Ta ƀu tleh anŭn, ñu lĕ, anŭn, yua Yuan ñu lĕ hŏ. Ñu lĕ khổ trước sương sau ñu lĕ. Ta mơi yua ñu lĕ. Tình nghĩa anh em có chắc bền lâu ñu lĕ. Ñu tình nghĩa mơi ta duah, duah tình nghĩa. Tình nghĩa anai čang kơ duah lu gŏp ñu, ñu tơpul met wa khŏm duôn čang pơkĕ anai. Čang kơtang kơjăp rŭ mdrŏng lĕ anŭn. Čang kơ pơgop sa pran sa jua. Tơlơi anai ñu huĭ kơ ƀuh ƀai ñu anŭn anŭn. Tơlơi anŭn ñu či pơmơdia hĭ plơi pla ƀuôn sang ta. Lĕ anŭn yơh ñu lĕ kâo kơ ñu lĕ lĕ. Anai mơju wĭt yơh anai ñu họp phăt dơ̆ng krah tơlơi mơtam lĕ kơ ƀuôn sang ta, ƀuôn sang kơ ih mơtam yơh mơ̆ ƀuôn sang kơ. Tơm tui yơh ta lĕ ƀai tui tui lĕ anai, yua ta juăt mơdŏk juăt lĕ laih, yua ta ƀuh laih trĕ cộng sản ngă. Cộng sản anŭn mơ̆t đang lăm mơ̆t anai ñu lĕ. Anai tơlơi Jrai ta dơ̆ng blang ñu ăt sĕ ñu lĕ mơ̆. Ñu lĕ tui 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 tơma kơ mă tơbiă kơ lui, ih ƀuh yơh. Ta tơma anai ñu tơma mă ta. Ñu plư plač mă pơdih anŭn čang kơ tui tui tui, čang arăng kơ tui. Ƀlŏr mă ñu pô đôč ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hơi lĕ răm kăm kăn mơ̆. Tui yơh ayŏng adơi ta lĕ mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơ bưp ƀô̆ mơta dŭng anai hrơi pơmjră anai hrơi yơh kơ lĕ rơneo ayŏng adơi ƀuôn sang. Đa hơi arăng kăp thâo, tui ayŏng adơi pơ anai. Đa ƀơi mơi lĕ pơmjră yơh, pơmjră yơh phao yơh răm tah phim răm ƀô anŭn kơm ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơmjră kơnơ̆ng lŏ kơm lui. Anŭn kơ dua. Anŭn kơ čang kơ lơnge. Tơlơi anai, tơlơi abih bang bruă ta ngă hmua ƀă tleh, ƀu hmâo ih hŏ ih hăng anai, ta hmâo ƀơ̆ng hmâo huă. Anŭn yơh. Ih thâo bum tiê pla kơtar lĕ. Ih djă čung, djă lơbŏk, djă kŏk, djă wang, ih čoh. Lĕ trôm jah lĕ anŭn, ih čoh, čoh lĕ ih čoh. Anŭn yơh. Ih buh, ih tlŏ ƀang, ih buh. Buh lĕ anai, ih tơguan, ih jan. Anŭn yơh. Tơ đô thôn anai. Ih yuă, ih yua, ih yuă pŏk lĕ. Kơ pŏk anŭn yuă anai, hmâo pơdih breh anai kơ. Ta ngă bruă anai ăt msĕ mơ̆n. Em, ih sĕ mơ̆n djă lơbŏk anai jah lĕ, ih čang kơ hmâo hla anai tơ hmâo lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆n bruă lŏn ala, bruă kơđi čar. Bruă tơlơi hơduah met wa khŏm duôn ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnang phat kơđi. Arăng dŏ sem, dŏ kơčăng, dŏ kliăng lăng ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta anai hơpran jua mơ̆. Hmâo tơlơi khăp tơlơi pap mơ̆, tơlơi gŏp mơ̆. Tơlơi anŭn arăng dŏ kơčăng dŏ ĕp. Ƀu djơ̆ lĕ mĭn yơh sa čô ta lĕ. Čang hrơi anai ta ngă yơh ta jah mă sa hrơi anai. Ñu ƀăng thun dih hmâo sai huă. Ƀu bruă kơđi čar, ñu ƀăng trăm năm dih lĕ. Hră hiăp Ơi Adai ñu lĕ 1000 thun ñu lĕ. Sa hrơi Ơi Adai. 100 thun ñu lĕ. Samơ̆ sa hrơi pơ anăp ñu. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ pơmăng lĕ tơnăn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơm lu lu ayŏng adơi met wa khŏm duôn ta đa ñu lĕ. Ta kơnang Ơi Adai yơh, ƀu arăng čăm djai dơ̆ng ai ƀing ta. Dŏ kơnang Ơi Adai mơ̆, dŏ kơnang Ơi Adai dơ̆ng mơ̆. Ƀu Ơi Adai hrih mơjing Adam anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kiăng tơpĕt hă lĕ. Ơi Adai mơjing hrih mơjing Adam. Laih pơjing Êwa dơ̆ng. Kơ tuan đai arăng mơjing pơ anŭn. Laih anŭn tơ̆ng hĭ ngă lĕ. Kơ yơh ƀă tơkeng hrơi. Tơdang anŭn ta dơ̆ng. Laih anŭn ta dơ̆ng yơh, ƀă tơdang ta dơ̆ng. Anai Yang Yêsu Ơi Adai kơ thâo pin nao, mơnuih pin nao, pin nao, pin nao. Lĕ pin Adam, pin Êwa, lĕ pin ta dơ̆ng, pin ta pơčô ta čĕ ta dơ̆ng. Ta yơh pin tơdang ta. Anai ăt mơsĕ mơ̆ ta mơ̆ tơlơi đaŏ anai. Ta yơh mơkring tơdang ta. Ta yơh mơtlaih tơdang ta. Hră hiăp anŭn. Djru tơdang ta, lăng ƀai tơdang ta. Anŭn tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơtiah, mơ̆ thơr đĭ. Anai lĕ, đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu thâo, pơmang khul Ơi Adai yơh, mơni Ơi Adai kơ mơni arăng čăp anai ƀĭ ƀĭ. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang arăng krư̆ anai ƀu brư̆. Đa đa arăng anai dơ̆ng pah pah tê. Đa đa lĕ ƀuh ta đaŏ Ơi Adai, ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar lah. Ơ lah. Sa, đa kơnơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai, mơ̆ Ơi Adai, Ơi Adai thâo yơh ñu lĕ. Pô anŭn kơ pơmĭn lĕ, pô đaŏ Ơi Adai yơh, anŭn thâo Ơi Adai thâo yơh. Yua hơget ta dŏ nao sang krư̆. Ơ lah. Yua hơget Ơi Adai rơh weh lŏn ta ƀu ngă ôh. Ruă duăm ih kơnang Ơi Adai kơ djơ̆, iâu laĭ Ơi Adai. Ơ lah. Ƀơ̆ng huă, ñu ih črâo mơ̆n anai yơh. Ơ lah. Yơh tlaih. Pơ ta bruă lŏn ala, bruă kơ asar anai lĕ, ta khŏm nao. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai lĕ. Lui wơ̆t gih ngă, kâo trŭn mơ̆ng adai, trŭn dơ̆ng ngă bruă bruă gih. Hmâo mơ̆? Djơ̆ hmâo. Hmâo. Ơi Adai ră anai ñu brơi mơnuih, dăng mơnuih ră anai. Ơ lah. Ayŏng adơi tui, hrơi brơi brơi răm dih ih ƀuh. Arăng rai djru brơi ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ tơdung dŏ prăk mơ̆ adai tơ pia hmâo, kơ gŏp gŏp mơ̆ mi dih, hmâo ayŏng adơi ta trŭn rai. Yơh lah. Tăp năng ƀu hmâo, ayŏng adơi ta trŭn rai, kơ pơit rai prăk čơ ƀu pha dăng ta pô. Yơh lah, yơh. Pơ mơnuih dăng mơnuih lah. Dăng mơnuih yơh. Anai lĕ lĕ tơkơn Ơi Adai dong, biă biă tơkơn Ơi Adai. Tơlơi ƀing anŭn ƀlŏr kơ lah. Tui kơ ƀuh. Ƀing ñu anŭn ƀlŏr đôč. Ƀah, tơlơi đaŏ ƀing ƀah đôč kơ ƀuh. Ơ lah. Dua tlâo tơ̆ng anai ñu lĕ. Kâo anai dŏ mơ̆ng 2004 lĕ lah. Pơ ƀing đa arăng lĕ wai lĕ kơ ayŏng adơi ah. Lĕ ƀĕ mơ̆ yơh lŏn ala ƀĕ lĕ ngeh. Lĕ, lĕ kơ ƀing ayŏng adơi kơ thâo mă bruă nao pơ anăp tơ anŭn kơ lĕ, lĕ kơ thâo ƀlŏr. Tăm ƀlŏr ah, tơ djai ayŏng adơi ƀôn sang tơ. Tơm anŭn yơh bruă ngă. Hrơi huă asơi mi, huă asơi prăng. Kâo anai tŏ ƀĕ mơkret yơh kâo anai. Pơ ñu ƀu mi ƀu prăng ñu huă asơi mi asơi prăng ƀuh kâo. Pơ arăng dŏ ngă ƀai bruă lĕ anai lĕ anŭn. Anai ngă ñu ƀu ngă ñu dŏ kuai lĕ kơ arăng anŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh rơngot anai yơh. Lĕ kâo mơ̆ tơlơi đaŏ tŏ ƀĕ mơkret yơh kâo anai. Anai yơh. Yua ñu mơkret anŭn, yua ñu brơi anŭn, anai ñu pin, anŭn pin anăk anai ñu anŭn. Yua brơi anŭn Ơi Adai pin, yua anŭn Adam hăng Êwa anŭn. Ơi Adai kơ pin laih Adam hăng Êwa. Êwa kơ tơkeng anăk tơčô čĕ, anăk tơčô čĕ kơ tơkeng anăk kơ ta dơ̆ng. Ơi Adai kơ tơmô mă lŏn dơ̆ng pin anŭn ta dơ̆ng ôh. Ta pin tơdang ta dơ̆ng yơh. Ta dơ̆ng pin anăk anai ta dơ̆ng. Anăk anai ta dơ̆ng pin anăk tơčô ta dih dơ̆ng. Hơi Ơi Adai kơ thâo pin anŭn mơ̆ng yua Adam hăng Êwa dih. Dŏ mơ̆n nanao. Dŏ mơ̆n nanao. Tơlơi anŭn kâo dŏ mơ̆n leng lăng mơ̆ng mơnuih ta lu ƀôl biă. Tơlơi jrŏk lian anŭn. Tơlơi jrŏk lian abih. Anai tơlơi Ơi Adai kơ mơta mơta anŭn sem ñu hrih lĕ lŏn ala. Pin lĕ ană met wa khŏm tuan ta đưm đă đah hlâo dih. Lĕ ană brơi tơlơi đaŏ lĕ, anai ta hrăm tơdang ta khăp tơdang ƀut tơdang ta. Kring tơdang ta, djru tơdang ta. Tŭk tơkun Ơi Adai kơ plĕ trŭn dơ̆ng mơ̆n lĕ. Yua arăng khăn thâo lah tơdang čang ƀu hra lĕ, lĕ eo lĕ mơnŏ. Ƀu hra lĕ tơdang lĕ, tơdang đih anŭn yơh. Ta mơ̆ pơn pĕ thâo, thâo kơ. Kâo lĕ rơngot anai, ayŏng adơi ƀôn sang, yua mơ̆ ƀuh mơ̆ kơ jam ôh. Mơ̆ kơ lĕ čang ta thâo lu. Lĕ anŭn ta thâo pơmĭn yua hơdră anŭn. Tơlơi đaŏ ta. Yua lĕ ta đaŏ, ta mơ̆ tơlơi mĭn ñu. Yua đaŏ, đaŏ đuaĭ tui. Đaŏ đuaĭ tui ñu kơ mơ̆ jing yua lah. Mơ̆ arăng brơi anŭn ta brơi tôm ta. Arăng 100 người kẻ không bằng một người thầy. Mơ̆ sa čô mơ̆ ƀuh. Čang kơ tơpă kơ, kơ brơi tơpă. Čô tơ̆ng tơtlon tơ̆ng ngă anŭn brơi tơnăn ƀu čang ƀu tơmư̆ čang brơi tơ̆ng dih hơta, čang tơpă, tơpă čang čông čang yơh. Ƀĕ mơi ƀai, mơi ƀai, mơi tơlơi ƀai. Ƀai lĕ tơdang lĕ yơh lah. Tơlơi anŭn ƀuh rơngot anai yơh ta ƀôn sang. Abih bang bruă ta thâo weh, thâo riăng. Ta khŏm ngă kah? Ta khŏm ngă. Abih bang bruă ƀu hmâo yua ta hơdip lŏn ala, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi ta đôč anai. Ơ lah. Ơi Adai lĕ ñu brơi laih. Lŏn ñu brơi laih yơh. Ơ lah. Blung hlâo ñu hrih lŏn ala hlâo. Laih dơ̆ng kiăng lŏn ala gơ̆t ñu hrih kyâo pơtâo. Ơ lah. Kiăng kyâo pơtâo anŭn kah arăng ruăč, arăng ruăč ñu hrih ta. Ơ lah. Anŭn lah. Samơ̆ ta tơkơn hmâo ta tơkơn Ơi Adai dơ̆ng tơkơn Ơi Adai, Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih laih. Ơ lah. Laih dơ̆ng Yuan yua pơhiăp Yuan yua mơ̆n thay trời hành đạo anai yơh. Ơ lah. Ơi Adai kơ jao ta, ta kơ ngă ih ta gum gôp pô phat kơđi ih. Tơlơi mơnuih dăng mơnuih anai yơh. Ơ lah. Pô mă krư̆ mơnuih dăng mơnuih mơ̆n. Pô ngă hiam mơnuih dăng mơnuih mơ̆n. Pơ anai dŏ dŏ tơkơn Ơi Adai, yua anŭn kâo ƀuh ră anai lĕ tŭ ƀing hiăp ƀlŏr ră anai anŭn, ñu dŏng či nao, tơlơi răm ruč ñu. Tơlơi răm ruč ñu. Laih dơ̆ng ƀing đaŏ lĕ ƀing ñu mŭt tơpal Yuan hiư̆m pă ta ƀu rơngiă brơi đĭ čar ôh, kơnơ̆ng ta đaŏ ñu Ơi Adai. Kơnơ̆ng ta đaŏ lĕ, Yuan lĕ mă, đaŏ, đaŏ đẹp tốt, ta đaŏ, đaŏ tốt, tốt đời, tốt đời, đẹp đạo. Ƀu lăng tốt đời tức đẹp đạo. Hiư̆m tốt đời, hiư̆m tốt đẹp đạo. Ơ lah. Ta tốt đời anŭn ñu pai anai yơh. Ơ lah. Lu ta tơlơi soh sat tốt, tốt đời anŭn. Ơ lah. Ƀuh dram gơnam arăng ih mă anai. Ơ lah. Ƀuh bơnai arăng ih mă anai. Ơ lah, hơp ham anŭn. Hơp ham anŭn, ñu tốt đời mơ̆ ñu lĕ anŭn. Anŭn, anŭn tốt đời đẹp đạo, hiư̆m ta hmâo. Anai, anai ñu lĕ, anŭn tốt, tốt đời đẹp đạo ñu lĕ. Ta đaŏ lĕ, ta klă kơ lĕ. Tơpin ta nao čŏng ñu. Ih ƀuh ñu čeh tơlơi đaŏ hĭ anai kơ ñu ngă krư̆ pơdjai ta. Ih ƀuh hơdră Yuan pla, plač. Ngă prai tơdang ta, pơdjai tơdang ta. Yuan anai ƀlŏr, Yuan anai pơsĭ ta, Yuan anai pơdjai mă lŏn ala ta anai ñu pơplač đuaĭ. Ñu ƀuh lĕ tơlơi soh ñu ngă hĭ lĕ. Anai ñu ngă čeng kơ rai hĭ ƀing ayŏng adơi met wa khŏm duôn thâo anŭn. Pĕ lĕ ƀing gơ̆ pơthâo tui anŭn yơh. Anŭn kơ ñu lĕ brơi tơlơi lĕ ñu čeng git gai ană plơi pla pơdjai. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ ƀing anai ayŏng adơi kơ mơi tơlơi kơ ƀuh yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai mơčih mông tơ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun biă. Anŭn khăp pap abih bang ƀing hŏk mơak ayŏng adơi ah plơi pla mơi hmâo phrâo mơ̆ ƀing ih hmâo mơit kơ mơi. Mơi hmâo ta kơt ôh, či kiăng tơ ih samơ̆ mơi hmâo thâo krăn abih bang tơlơi kơ ta ngă. Lĕ Ơi Adai rơkâo tơ Ơi Adai tuh tơlơi mơyun tơ ih hmâo pran jua tơlơi ñrăng pral. Mrô sa bruă ngă tơ ih, tơlơi tơ ih pô. Lĕ anŭn đăm mơ̆, Yuan lĕ kơ gơ̆ čeng wĭt. Mơi anai ayŏng adơi thơ anai. Đăm mơ̆ tơ đăm mơ̆ ču ih ƀuh yơh, ñăm plư lĕ hmâo sai huă, ƀuh hmâo sang tŏ. Biă kơ mlih tui ih dŏ čar arăng anai anai. Mă mơ̆t wa. Mă tơlơi hơdip. Mă bruă kơ tlam čem hlŏng pô. Dŏ ƀơi lŏn ala tơdơi ih mă bruă anŭn tla phơn anai anai. Leh dơ̆ng tla ñu đĭ deh tla prăk tla krah lian anai anai. Thăm nao krư̆ leh. Thăm nao krư̆ thăm či leh ngă hmâo mă mơ̆n. Anŭn mơi mơdah brơi tơ ih anai lĕ mơi hmâo brơi tơ mông ôh. Tơ kâo mơsĕ tơ ñu mơsĕ ƀing ayŏng adơi kơ mơi pơ anai lĕ sa ai. Mơ̆ huĭ Yuan ôh. Yua kơ mơi mơ̆ huĭ, mơi ƀu hmâo soh či. Mơi mơ̆ soh. Mơi hmâo nao prai, ƀu hmâo nao pơnah Yuan ôh. Ƀu hmâo lŏn ôh. Kơ mơi hiăp tơ ƀai, ƀuh tơ anŭn. Yua anŭn mơi mơdah tơlơi tơlơi anai. Rơkâo tơ ih mơ̆ mơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi ƀu djăp ôh, ƀu thâo tôm nôm ôh. Rơkâo tơ ih čih hră ƀing lŏn pơgô̆. Leh tơ rơkâo tơ ih mơ̆ mơkah pha brơi lu, mơnuih thâo krăn video Jrai New Free anai. Brơi tar ƀar lŏn ala thâo. Mơi hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơdah đĭ. Bơni ƀôn sang khăp ih.